nje igongoro kunga Peter Akanga igonde chairman ya Jubilee Party ase Gusii County. Wasiwasi ende yonse Mogusii onde bwensi arenge gotwara igo yatakere kurwa igoro abande twayirusetio kare because twamanyete nga intumu ya Mogusii gotwanjire nebisaku byonse bibyake ekere bisaku byonse bibitwanjete ekero tokogenda kirase tokonyora nga nintu togokwanu buya ntubugati mang'ana n'abantu bono ige bisaku byonse bibyarorire nga omwana oito Fred Okengo Matiang'i nero isaine kogambera Kenya gochakera omwaka 2027 igore ndekerere boigo igo ngosaba abagusii mwensi pia se mwabeta abagusii mwensi pia se more moso ase saige yaite kurukunga Jubilee Party mogosoa yani ndabase kubatenga soa nebikoro tomutari konya gutwara wasiwasi ndewonse nonya naba minta abandi mukunya ku mutabuga tibo maende buya mukunya goteba nganga na muri moinabu yona ari kubasaba mutamboke kurwa bukiagara chinga kijingo era chire toso esaiga yemo saiga ya Jubilee toake e campaign tore amo twese chikura cy'Omugusii chikura chinyinge bono igatwamuire nga nkogenda turi baka Gusii baka Kenya ngima abagusii boka nabo tubwate chikura kireike chi milioni 4 bono tuigwanire nga tutete kogenda baka Gusii baka kerase torecheste twandikisha abantu bonsi baito basoase pati ya Jubilee ande batware chikura ande babe tayari guchiwaga chikura ikina kigendo tutete guchigokora to sensitize abantu tubasomi tubatebi obwansi bw'obugambi ngentuki Amarieta Nengor Josh Nyandika Mirera igonde coordinator Jubilee Party Nyamira County wetera service ya Nyamira County Jubilee Party ichi ya lady yaito Dr. Kumenda na abande buna Madam Lydia County Secretary. We welcome this wetera se twariganiria ya wetera se umurulio beteigoro. We are committed uchikochaka kumobilise abantu baito bamanye obuya bwegenteke yabetegoro wetera asendogunga mass registration right kutakere sise ward paka mawawa ward that is not Mogirango otaete tokole ndubwate structure bwango iganto yotobatebye buna tocha colleagues ku make sure nga muntu ndubwensi nonyane bali mere chiro teko batere chester ndoka bwata yande ogono gotangasa go chio bande yaya bono mangano hotel ya yarire we are back in our house. Asama rieta ni gongoro kwa James Anita Makoli ose rieta dia siasa nechate ingeni gonde organizing secretary party Jubilee Party Gusii County na bono yonta yeteko baboria abaminto bari chinse cheisuko mono buna bari okonyora bari chinse buna America state ya Minnesota, North Carolina, Texas na New Jersey mono abagusii bari barororo mwensi munyare go join party ye wetera okore register *509# munyare go join party ye ege ntonko baboli naende abana bali abake jigenzi ni no mwachete ne slogan Matiang'i mutaketabe rais ya Kenya amangana ali mwabwato yo occupy parliament bondo toko baboli aso wanja kwene munyare go occupy polling station isia seta chigokorwa imoki yo minu mubwato koboko mwende mubwate getambuliso na ande mubwate kadi yekura tonyare kubeka Matiang'i ine renjera yoka bono ndori gocha kogende para go occupy state house ose parliament bono igane ebituo biri bikoregister abaki bechikono mwende gotoka mwensi pi buguri yo mino na ande moteba ni mwensi pi munyare kogendororo mwikeranie chindoto tubwate go chimotu Matiang'i abe race 2027 Olympic umurwaniriri wekero kyabo machoga chache twagokire mono abagusii na nitoko mwakera ngambi yamana se assignment yae airwenya aina aratu aganyete mono igoto no mogoko mono nande muna twakwane nabantu abange gaga Nairobi na Gusii chisimi twakire nense yonsi abakenya abange bagogeta sengencha mangana yo mosike oito Fred murwaniriri oito wekero kyabo president igoto gotebinga kongabono nande tiga odabo chimbero chiao ochi presidency amangana twaganyete na araya abantu abange baboliri swali rie party asama tukamange lakini yabone yabere confirmation yengia asole naende abantu abange bono
Jubilee neshenyora abantu abange bakoregister as members. I'm sure it will be a bigger party than it was before. Nare gotebia abagusi baminta ase twabeta bono mwarorera amang'ana amayabere seito gaiga mwaro chomosiko uru munaruete enyimbo gochia ase omosike Fred Matiang'i amaswali mware koboria naraya ikeranire chama ya Jubilee ne kiame kenene kere Kenya engima nande kiagambire igo twaremire mono na enu mutakere korema mworo ki obore mwase gasi twachakire momunyoke mara kabire ekenege sigi achire naende twairwe bisina ba Kenya tonye tumebuya muna mogusi nto baiso gotuguta libageri eka ne libagari abena li achire naende ntorocho maana nga bonekero ege ngo ikaransa tole to ge ikaransa gusi yeito yarabire Kenya yeito yarabire eko era inere ganga tobwate ego karo twaikere kabire na twarore as twaikire bono toko chikoringe chisati emekono toiraneka tokore gasi yeito yoko popularize chama ya Jubilee Party nkwera ndebo machoge ne chinguru cyane cyonsi inkonye party toros chi office na ande totebya abantu asitoko genda gochi bono talinga kiyo korara bono nga kitu abokire totaido gotabobora ense yonsi emanya nga itoko genda gochi iga abantu baito moto bwatesie na ande tobe togenda amo muno mogusi igo togeta gokora machoge chache ebe bedroom ya Jubilee Party einere gasingo chokara bono ase gusi